Efstideild kvenna hefst á fimmtudag en í dag fór fram árlegur leikur deildar og bikarmeistara síðasta tímabils. Þór KA tryggði sér Íslandsmeistaratitilinn í lokaleik Pepsi-deildarinnar í fyrra, en Eyjakonur unnu Stjörnuna í úrslitaleik bikarkeppninnar. Leikurinn í dag var jafn framan af, en á 29. mínútu dró til tíðinda. Anna Rakel Pétursdóttir sendi þá boltann inn fyrir á markahæsta leikmann Pepsi-deildarinnar frá því í fyrra, Söndru Major, sem kláraði af öryggi og Þór KA var með 1-0 forystu í hálfleik. Norðankonur byrjuðu síðari hálfleikinn af krafti. Á 48. mínútu tvöfölduðu þær forystuna með marki frá Margréti Árnadóttur. Margrét var svo aftur á ferðinni 10 mínútum síðar og hún kláraði vel fram hjá Emily Armstrong í marki IBVF. Fleiri mörk voru ekki skoruð í leiknum, lokatölur 3-0 og Íslandsmeistrar Þór KA eru því meistrar meistaranna. Bara mjög sterkt að byrja þetta með 2 titlum og vinna svo sannarlega tilbúnar í sumari og allir í góðu standi og Sandra var að koma heim í dag, þannig að hún er mjög mikilvæg leikmaður, þannig að þetta bara verið fullar tilhokunar.